Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Inda ibasa ti Salmo 121 versikulo 5. Aywanan na ka ti Apo, salakniban na ka, adda iti sibay mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan a maitampok iti daytoy a programa. Dalan, kinapudno ken biag. Hello, Feli. Kumusta ka dito, ay? Okay lang, sir. Feli. Mabalin ka di nga awisin ka nga dinner, kalpasan ti trabaho mo? Ha? Kwa, sir. Ada yung amin ti pagawida. Kadya kaya ti marabyan unay. Nang runa pa'y tawan pagtaksik. Kasta ka di? Amo yung matkanyak, sir. Napatag kanyak ti ultimo sentimo. Dahita ti kayat ko ken ka, Feli. Sawam latta ti aday ti kaunggam. Wan, sir. Saan ko mat ngay liblibak ti adda pa nagbiag ko? Talaga a pobre ti pamilya. Isungarod asaan akong nagtuloy iti panagadal ko. Tapno agtrabaho at. Katulungak dagiti dua a kakabsat ko. Barang makaturpos da iti panagadal da. Interesado ak iti may papaniti biyag mo. Kalpasan ti trabaho, ag dinner ta. Ha? Okay? Tanawan ka pa dito, eh. Ha? Sir? Hoy, Feli! Agpapaaram ka kadikan ni Sir Roel, ha? Ha? Saan? Ha? Di ka naglibak pa'y. Agalwad ka. Amangan numaamuan ni Ma'am Perlita. Kat ikatan na kapay dito, hey. Sana ka agpapaaram ka ni Sir Rowel. Dito, bawal ti aksar sarampiting. Tati kaadda tayo dito, kat agtrabaho. Wen, amok dayta. No kasta nga ron, agtrabaho kan. Di ka agpatpa-charming dito, Dito'y gayam ti pagababangam. Pasensya kan, sir. Tanay ilitla daytoy dagos ko. Sana bale? Tanadalimanak met. Itimplaan ka iti kape, sir? Saanan? Feli. Kaya't kumanan nga ibagakan ka. Anapod no ak itimbagakan ka itay iji restaurant. Baknang kayo, sir. Kat amok apag ang angawan naklaang. Iso apang asim. Sardengan na kuma. Maasyan ka kumakanyak, sir. Idida mo pala makita ka. Nakayawan akon. Aging ga talaga adjakon malapdan ti agayat kan ka. Sir. Saan ka nga apuraan namang sumbat kanyak? Agurayak. Napudnuakan ka. Ket si dadaan amang tulong kan ka. Tapno maragpat mo ti ambisyon mo. Anya. Anya tinadamag ko ijay department store, Roel. Ar-armam ti may sa a sales lady. Wen mama. Ha! Jak ilibak dayta. May salaang a sales lady ti armam. Uray na kurapay lang ni Feli. Tanasaya at mati ugali na. Adda ambisyon na iti biyag. Ngam linipat na dayta. Gaputa nagtrabaho para kadagiti kakabsat na. Kat! Gapulay ti dayta. Nakayawan kan kuana. Nasingpat a babae ni Feli, mama. Iso akayat ko. Ha! Di ka lang makasarakan iti saan nakaskan kuana? Sales lady lang? Mama. Iho! Sa anak apabor kan kuana. Diyak kayat ti sales lady lang aparakan ka. Maawatam ka di. Ruel, sika ka di ni Feli. Ay, one ma'am. Siya? Balaagan ka, Feli. Sardengam ti anak ko. Agraraman ka.
Ambisyosa! Ma'am, Iti kan nito adi mo liklikan ti anak ko. Agbabawi kan to. Tandanam dayta, ambisyosa! O anya, di nakangag ka ka ni ma'am? Saan mo nga minan nga almanan ti maki-boyfriend itibak nang? Sige, ituloy mo dagiti kopinam. Sayatam ah? Ha? Agraraman? Diyos ko. Tulungan nak iti daytoy aparikot ko. Miss. Diyak kayo ti agikat iti trabaho. Anya ti aramidak, Diyos ko. No ay ayatem ni Sir Ruel. Ilaban mo dayta, Feli. Agyamanagkan ka. Saan ka akas iti daduma apangagandak iti madi? Umapal dalaan. Ngamin, sikat type ni Sir Ruel. Ni Mercy? Sus! Idi pailanga danalimad a panagayat na ka ni Sir Ruel. Isuan na po ti ulo na ken ka, girl. Ngamin, saan napagan-ano ni Sir Ruel? Lablabsan lang ni Sir Ruel da a babae. Anya? When met, Hoy! Anya ti agaramidan nyo dita? Ibulong kalukan ni ma'am. tisip-sip. Nagadupay nga aramidan nyo. When boss! Che, Bay amlatan, di mo tutupad. Aramidan nga ti trabaho yo. masurunak iti dayta a tao. Kunamlan asino. Che, padpada pa'y mitlang ang masuswelduan laan. Aging pipintas, nagpusko ti make-up na. Ala, pagkatumon dagita nga stocks, mapankan, saan mon arubroban ti pungtot ni Mercy? Sir Roel, anya ti aramidam dito eh. Inggatangan kay tinaimas na tinapay. Ato yun. Ay, sir, apay nga adda ka dito eh. Di na ka di pastrakan. Sir, pangaasim, agawi ka kuman. Diyak kaya't tinariribo ka biyag. Iso pangaasim ti sardengan nakon. Pastrakan na, Feli. Di taon ti pagsalitaan ta. Ma'am. Itiayan ni Feli tinapanan ni Sir. Talaga akar-karitin nak ni Feli, ha? Lando, tangdanan ka itidakkel agatad. Basta agtungpal ka kanyak. Anya dayta, ma'am. Buyatam iti asido ti rupa dayjay a babae. Madam. Nulaad ton ti rupa na. Imposible nga gusto pa'y lakan kuha na ni Ruel. Ma'am. O anya, kabalam, tangdanan ka itidakkel agatad. Sige, ma'am. Aramidak. Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kaya nagpapan ka dagiti kakabsat mo. Agtinulong ta. Tapno maragpat dati ambisyon da iti bihag. Sir, Di na kon awagan iti sir. Awagan na itinagan ko. Ay-ayatan ka, Feli. Ket uray anya ti mapaspasamak. Ilaban ko ti panagayat ko kan ka. ngam, saan nakakayat ni mamam aparakan ka? Gaputa kasi ti kunana. Ambisyosa ak. Agraramanak. Uray anya pa iti bagbagat ti sabali a tao. No napudno ti panagayat mo iti maysa a tao. Saan tong agbaliw day tangayat? Roel, apay ka di amasapula siya. Nagado di ta a babae. Apadam abaknang. Feli, sikat ti kayat ko. Ma'am. Rimuaran ni Sir Ruel. Inusar na ti kotse na. Sigurado amapanen ijay department store. Kasano, ma'am? Gundaway ko dayto yan. Sang butak ni Feli iti dagos na. Natulnog ka, driver ko. Iso adi kagdanag. Nayunak titangdan mo. Agyaman ak, ma'am. Inakon, ma'am. Usalag ti kotsem, tapno mabiit. Diyos ko, mapanak manan iti trabaho ita.
Ket adamanen dagiti pamasagid amang manggag. Ngam ikanak ko maititibkar. Tapno tsak ida matutupan. Sika ti mga aywan kanya, Diyos ko. Iso da ito'y tiri daw ang nakitak asimmerkan ni Sir Ruel. Ay, at tuktok akon. Kat inton may lukat na tiri daw. Isabwag ko at dagusan ti asido itirupa na. Lando? Anya ti aramidam dito eh. Kuha, sir. Ilingid ko ti asido. Anya day ta ilinglingad mo. Kita man. Kuha, sir. Awan, sir. Sige, inakon. Mabit lang. Di nakpay sinungbatan. Apay nga da ka dito eh. Anya ti aramidam dito eh. Kuha, sir. Anya ti pangpanggapam, ha? Ibagam tipod no. Kuha, sir. Anya day ta ilamlamang mo iti jacket mo. Kaya't ko makita. Di nakpagpungtuten, Lando. Kuha, sir. At dada ka sa panggap mo kinifelian niya. Amangan no kaya't mo nga gayabak iti pulis. Saan, sir? Kuha, sir. Asido da ito'y. Binilinak ni mamam asabwagak iti asido ti rupa ni Feli. Aniya. Uwan, sir. Katgaputa ka sa pulak ti kwarta. Nagtungpalak. Anay ko. Rupat Sir. kwarta ka. Uray dakas aramidam, tapno lang agkakwarta ka. Manipod ita, Lando. Jakon kayat amakita ti panagrupropam. Di kan kayat amakita iti balay. Maawatam. Adda karbangak amangikat kan ka, kas driver. Gaputa dakas ka. Kuha. Saan ka nga papakita kanyak? No di mo kayat nga ipapulis ka. Ruel, Iti da ito yung aramidan ni Mama. Sana rumbang abaybayan ka. Manipod ita. Agikat kan ijay department store. ngam, Itulod kan ijay lugar yon. Ket mang bangon ta ijay iti negosyo. Itamat lang. Itulod kan ijay lugar yon. umay kan Ruel. Munagdan. Aginanagamutan. Ngam pasensya am ti silid a pagturugam ha. Gaputa saan ngamin anapintas ti balay mi. Feli, Ruel, ay ayatan ka. Ruel. Talaga ka dingawan panagayat mo kanyak. Ibagam ko matipod no. Nasingpat ka. Kan napudno ka kanyak. Iso asong batan kan. Juan niya. Naragsak ka di matlaeng, Feli. Agyaman iti Diyos, tadimting ka iti biyag ko, Ruel. Kitsapay la kuma, tamapakawan na ta ni mamam. Sana akas ni Mama. Kanawanan ti maramidan na, tagas sawatan. Tulungan ta dagiti kakabsat mo ang makaadal. Ken ituloy mo matan ti panagadal mo, aging ga makalpas ka. Ruel, Sayang matinrugin makursom. Isungay palpas mo. agyaman iti Diyos. Naimbag-o na iti Diyos kanya. Ti Diyos, at dalaang iti sibay dagiti anak na, amang bambantay kadakwada. Iso ti salaknib ken aywan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok iti daytoy a programa. Dalan, kinapudno ken